Ehara ahau i te tangata mōhio ki te kōrero. Hoi anō e tika ana. Kia mihi atu, kia mihi mai. Kia ora koutou katoa, ko Arapeta Mamaku ahau. Nō Te Arawa, nō Ngāti Mākino oku tipuna i mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. Whānau mai au i Maketū, tipu ake au i Maketū, i Tāmaki Makaurau, i Ahitereiria hoki. Kei Waiotahi au e noho ana ki Ōpōtiki i Aotearoa. Ko te mea nui tino pai ki ahau ko te whānau, ko te mahi kai, ko te reo Māori. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. He whakataukī, hmm, nau te raurau, nāku te raurau, ka kī te kete. Ai. With your basket and my basket, the kete will be full. Uh, he waiata kinaki, uh, te pūtōrino. Te pūtōrino, rau ka tauri, e riperi runga peka e. Kei roto o te puhi o te tangi, Korowhita whita e Te tangi hotu hotu moke moke Mo te tau kua rere nei Mo te tau Kua rere nei. Nō reira, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora.